So hey guys, welcome now sub sa atong YouTube channel og salamat kayo sa mga nag-subscribe og sa wala pa nag-subscribe. So palihog kog click sa subscribe button og sa notification bell para updated ta sa mga umawat pa na akong video. So ano yan karon guys no sa atong sunod nga kanta nga pang birthday song ug manyanita song. Nanguluhan kinig salamat Ginoo sa dugang tuig nga gihatag mo. So mo na inyong gipakot guys sa mga nakinahanglan og manyanita song. Salamat Ginoo sa dugang tuig nga gihatag mo. Ikaw pasalamatan ko sa imong kaayo. Ang kinabuhi ni Sister gidungagan mo. Salamat Ginoo sa dugang tuig nga gihatag mo. Ikaw pasalamatan ko sa imong kaayo. Ang kinabuhi ni Sister gidungagan mo. Sa Ginoo, ikaw pasalamatan ko tungod sa imong kaayo. Sa Ginoo, mao kini ang pagampo ko sa kinabuhi niya pagapunan mo. Sa Ginoo, ikaw pasalamatan ko tungod sa kaayo mo, Jesus. Busa Ginoo, mao kini ang pagampo ko sa kinabuhi niya pagapunan mo. Buhin niya pagapunan mo. So salamat kayo guys no sa wala pa naka-subscribe, like og subscribe og like og share no og kung na may gustong i-request palihog lang og comment sa atong comment section para atong mahataga higayon no. Salamat og God bless. Bye bye.